Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo sabagai Ketua Porbi Manta Lamo Kanagarian Sungai Jambu, cukuik mandukung kagiatan anak kamanakan ambo Dayat Sontue Channel untuk malaksanakan aktivitasnyo sahari-hari. Di ambo sabagai ado nan manggantian ambo untuk Ketua Porbi Kanagarian Sungai Jambu, anak kamanakan atau tuan ambo, kini jabatan ambo sabagai kaparcayaan diberilah sabagai penasehat untuak palaksana Kanagarian Sungai Jambu ateh namo Porbi. Yo di ambo palaksana langkah-langkah ko, kok borek baa ndak manjadi ringan, kok jauah baa ndak manjadi dokek, ateh namo kagiatan iko ga, kok dapek borek manjadi ringan, jauah manjadi dokek. Kalau nan elok, kok ndak bisa manambah jan dikurang, nan buruak ndak bisa mangurang jan ditambah. Itulah kato-kato ambo, ateh namo anak kamanakan ambo ga, untuak palaksana Sontue Channel ko, ndak dapek istilahnyo rasoki sahari-harinyo. Nan kaduo, ateh namo kasehatan dalam bausawo ga, kok dapek sehat. Amin ya rabbil alamin. Tapi di ambo langkah ko ga, ambo agiah ka anak kamanakan ambo sabagai untuak masukan, arahan, tuntuang palaksana untuak sahari-hari ko ga, yo sukses. Di ambo kalau ndak mampu di ambo mambantu anak kamanakan ambo ga, ateh namo jo tanago, nan kaduo jo dana, mungkin didoa ka ambo tolong. Itulah dari ambo. Namo ambo Almi, tapi golo ambo yang untuak ari-arian mak ambo Sungai Jambu. Kalau di ambo kok dapek dalam untuak bausawo ga, yo pribadi ambo lah, yo kok kawan iyo manjadi dunsanak dah. Kok duduak iyo samo rondah. Ndak buliah awak dalam untuak apapun kagiatan ko ga, saling mandukung. Tapi ambo ateh namo anak kamanakan ambo ga, Sontue Channel, kok dapek mantap tiok ari ndak ah. Sekian tulah dari ambo, mak ambo Sungai Jambu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo sebagai penasehat untuk mengucapkan ulang tahun Sontue Channel ga, mantap.